Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja 16 tarík February 2025, tóile aijja ziyánor uore añí discussion goijjum yián óiye de. Tóile Bormar military general genocider Min Aung Hlaing óite cúru gorí 23 zon military officer loiyóre, dui zon de asé individual Bormar de asé politicians. Tóile uggwá óilde, de asé Bormar former agor de asé president Htin Kyaw, ar uggwá de asé Bormar de asé iconic leader zibá niki Daw Aung San Suu Kyi, NLD gaunsong. Tóile tará pawong beggúne 25 zon. Tóile er bútore 23 zon military ttu. Tóile ítaralla ziín niki warrant nela giyé. Fe warrant mane tarare dóribolla warrant. Tóile yián, tóile añí onoráre clear gorí, onorá buzí faribólla. Tóile Interpol hoódde íba ki? International Criminal Police Organization. Tóile International Criminal Police, de asé organization. Tóile íba Interpol, Interpol íba 1967or mazé 100 dec loi bonileyó, tóile step by step baiththé baiththé ehón 194 dec. 2022 foijjonto, 2023 foijjonto, 2024 foijjonto, 194 dece de asé Interpol police íba de asé duniyar world or de asé largest police de asé organization íba. Íbar mazé America contribution goré de, tokriban 20,000 foijjonto Interpol police. Tóile yar fore Japan, tokriban 9,000. Tóile endilla China, German, tóile endilla step by step tará de asé beggúne miliyóre 194 dece Interpol police, tóile tará de asé miliyóre goré de. Tóile zibá niki Argentinar court ottu Burukor president Thung Kine de asé late goríyore zibá warrant, arrest warrant nelaiyé dóribolla, Min Aung Hlaing óite cúru goríyore dóribolla warrant nelaiyé de ere bútore. Tóile íba Interpol fura de asé 194 decóre furafuri de asé beggúlla red alert óibo. Duniyar mazé UN or chapter ot asé de 193án dec. Tóile 194 decór mazé Interpol pulicor de asé link goríyore ham goré. Tóile dóribolla ezazot asé. Tóile ere bútore zibá jurisdiction case, íbattu zibá Interpol mazé late alert goijjé, red alert, íba de asé beci important. Tóile íbar zoriya de asé Min Aung Hlaing tará automatic de asé dóra foribó. Kiyólla ICC hoódde, de asé International Criminal Court. Tóile ICC r de asé ziín niki arrest warrant nela fore, ICC r arrest warrant ore de asé ICC zedún signatory dec ókkol asé, sign goijjá dec. Hoán? 125án dec asé de ICC r mazé, ICC r mazé sign goijjé de 125án dec. Tóile 125án decór bútore de asé red alert óde. Tóile zodi ICJ ttu nelaiyé de óile ICJ r mazé 193án dec asé, 193án dece uore red alert óibo. Tóile Argentinar ziyán case, yiánor mazé 194 decór de asé red alert óibo. Tóile 194 decór mazé tará aza gorí no faribó, taráttu hámaká dóra foribó. Tóile iínor mazé zendilla Buruki de asé case yiánore theliyóre de asé warrant thok goráiye, warrant nelaiyé dóribolla. Tóile endilla hítara fúañti fúañti ziín niki duniyai dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé, zendilla OIC asé, Organization of Islamic Cooperation, Musolman dec ókkol 57 dec. Tóile ibá dhoóñr organization. Ibár mazé tará red alert, Musolman dec ókkolore Interpol diyóre dóribolla red alert gorí dibo. Tarár ede asé mane habos foóñsai dibo. Tóile yar baade ASEAN asé. ASEAN hoilé ziín niki Bormar ateface dec ókkol asé, Asia asé, endilla European Union asé, European Council. Tóile endilla endilla ziín dec ókkol asé, iínor mazé tará red alert, Rohingyar favour táibo de dec ókkol beci asé. Tóile tará iínore manibo. Etolla tóile ede asé 196 dece Interpol pulisor de asé tará link loiyóre ham goré de etolla buli. Tóile tarattú beci de asé, iínore de asé deeply tará ham gorí zaibo. Kiyólla Rohingyar activist ókkol warrant ekkán nelaiyóre boi no tákibo, tará red alert goríbolla. Tóile tará joldi de asé court-or ziyán niki warrant de asé, warrant ók goijjé de ziyán asé, yíanore tará Interpol or mazé joldi de asé tará ki gorí dibo. Tóile red alert gorí dibo. Tóile fúañti fúañti iínor zoriya Bormar mazé dhoóñr ekkán effect foribó. Tóile fúañti fúañti Argentinor de asé insáfor adolote zettór mazé Bormar de asé terrorist ókkolor uore de asé Rohingyare zulum goijjé de, genocide goijjé de, sabut fuanor zoriya tará de asé zendilla niki warrant nelaiyé, tóile yá arekkán zagattú warrant nelaite easy asan ói zaibo goi. Tóile ére ICC, International Criminal Court, taráttu de asé Argentinor court e sabut faiyé de nelaiyé, tóile ICC ke nelai no faitto, ICC e nelai dibo. Héndilla ICJ r mazé tará yó goríbo tok. Tóile etolla iínor añáráttu deeply báfa foribó, buzá foribó. Hár ek ek zonottú. Tóile mamala iínor mazé onora añárar burukor president Tun Khin or de asé kisimor kisimor interview ókkol asé. Bormar media ókkol, Bormar de asé endilla oinno decor media ókkol, dhoóñr dhoóñr media ókkol, tóile ar ibar press release, iínor mazé beggúnor mazé de asé, beggún de asé leikké hondilla goijjé de, hondilla gorí ói zaibo de. Tóile step by step Bormar de asé Min Aung Hlaing group olla tará hondilla ham gorí zaibo de, ASEAN dec loiyóre hondilla de asé Bormar Min Aung Hlaing group ore dóribolla, Min Aung Hlaing or de asé ze team asé, genocider ókkol, Rohingyar murderers ókkol, Rohingyar maa boinaindóre de asé dec sára goróiya ókkol, rape goróiya ókkol, mass grave goróiya ókkolor uore hondilla step loiyóre ham gorí za foribó hoddé, beggúnore tará step by step gorí zaibolla. Guruke furafuri toiyari sáte gorí zar buliyóre. Tóile tarár lawyer team, taráttu de asé héndilla sát dedde manúic ókkol, ar de asé Rohingya maa boinaindó ókkolor de asé ze tará furafuri sát di zar. Tóile ham iínor mazé kiyólla iín fura investigation goríyóre command óiya, de asé ar order goróiya, tóile time iínor mazé de asé zimmadari adai goijjé de endilla manúic ókkol, eben de asé Céruwa Ócoro Moóitu cúru goríyóre, tóile endilla de asé Tana Cúkor Kúkuremu, endilla Prenemu, Thaimu, Thaiyomu, tóile endilla Petere Wonji, tóile endilla zetukún asé ere command óiya. Eben time ibar de asé Samadat Utinjo, tóile hon time or mazé de asé Rasidong or mazé murder goijjé, hon time or mazé Busidong ot, Monoruwa or mazé murder goijjé, hon time or mazé de asé Tulatulir mazé murder goijjé, Andang or mazé murder goijjé, mass grave goijjé. Tóile hon time or mazé Rohingya koumore 2000 de asé 16-17 or mazé ze genocide goijjé, iín beggúnor kisimor kisimor report oddo sabut ókkol, document ókkol loiyóre de asé nelai de tolla. Rohingya koumottú báfa foribó, Rohingya koumor insáfor dorza zettór mazé aste aste kuler, step by step. Tóile Rohingya koume ehón kiyólla, ehón Bormar Min Aung Hlaing group, tará etodino tará de asé duniyaire blame gorí faijjé. Kiyólla honó ekkán, ekkán legal, kanuni ekkán tarár uore endilla effect fore de endilla ekkán ham ói no etodin. Kintu ehón zettór mazé tará de asé hosurbon hísabe, guilty hísabe tarár de asé tara genocider murderous, tara dase sabut óiyore taralla arrest warrant nelaiye, tarare greftar goríbolla buli, tarare pay warrant nelai diye, tóile tarare ebar mazé dóitte atofacor dec ókkol, tara dase etodin zai failleyó, ehón tara zai no faribó, zaileyó tarare fúañti fúañti arrest goríbo, tóile Interpolor dase sára loiyore. Tóile yián hámaka ekkán sis ói aibó de tolla. Rohingyattu hár ek ek zonottú nizor dese koumiyoti odda, insaniyoti loi, zetará mehénot gorér, zetará kucíc gorér, zetará hamínoré mumikká loi zar, tarálla añáráttu dua gorá foribó, añáráttu proud gorá foribó. Rohingya koume ki no fare, Rohingya koume ki gorí no fare, Rohingyar fuainde Argentina buli hoó, ICC buli hoó, ICJ buli hoó, Amerikar Congress buli hoó, fura world or dase, duniyar dase matare lari der. Tóile etolla iínoré añáráttu hár uggúa mehénot goróiya, ham goróiya, taráre añáráttu respect gorá foribó, taráre ijjot diya foribó, tarár hamoré añáráttu kodor di za foribó, yián añáráttu hoitó mone hoór. Tóile Rohingya koumor ekkán justice or dase road ore dase kúille de. First jurisdiction case, ziyán niki Argentina r mazé broker president Mon Tongking e dase goijjé de case anottú Bormar Min Aung Hlaing, Soe Win, hítara 23 zon Bormar dhoóñr dhoóñr officer ar dui zon individual só 25 zonolla buli dase warrant thók goijjé, taráre international dase zibá niki Interpol, international dase criminal police organization or dase red alert gorí diyé, tóile ze honó zagat dase Min Aung Hlaing óite cúru gorí Soe Win taráre dóribolla arrest warrant dase nelai de yíanoré. Tóile Burmese Rohingya Organization UK ukota utong kine dase ibar press release goríyore clear gorí hoi dahaiye. Argentinar Buenos Aires mazé asé de ziyán niki jurisdiction court yíanottú sabut odda document loiyóre Rohingyar issue odda Rohingyar dase ze documentation okkol Rohingyare genocide goijjé de inor fura sabut odda document loiyóre. Tóile 2019 or mazé goijjíl de case yíanor lawyer team zibá niki agor dase former UN or special reporter Thomas Fujia Quintana zibá asé, tóile hítarar lawyer team or modot loiyóre dase Argentinar court ottu tóile Bormar genocider dase, dhoóñr dhoóñr dase criminals, Min Aung Hlaing, Soe Win tarar dase dhoóñr dhoóñr 23 zon dase officer okkol, dui zon dase lawyer óileyo, taralla buli dase furafuri tarare dóribolla buli arrest warrant dase nelai de yíanoré clear gorí aiccé report or mazé. Tóile ehón Bormar Argentine court issue international dase criminal court or dase zibá niki arrest warrant asé, Min Aung Hlaing odda dase cúru gorí tarare la buli yóre nelai de yíanoré dase clear goijjé. Media release from Burmese Rohingya Organization UK for immediate release. Argentine court issue international arrest warrant for Min Aung Hlaing, a historic step towards justice for Rohingya genocide. Tóile ehón tarare zibá niki ibá uggúa Rohingya koumolla buli historic dase justice insaf faibar dase rasta. Rohingya koumor dase ze lamba time dóri ore entezar gorédde Rohingyare genocide goijjé de Min Aung Hlaing tara itarar dase arrest warrant olla buli dase lamba process óileyo to last foijjonto dase arrest warrant nelai de yían hás gorí Rohingyar fuainde nelaiye, Rohingyar dase báiyainde nelaiye, Rohingyar maa boinaindor dase mehnotor zoriya, Rohingyar báiyaindor mehnotor zoriya, fura dase Borma koumor dase matare dase hóraf gorí diyé de Rohingya koumor youth ókkol, Rohingya koumor organization, ho. Hás gorí Burmese Rohingya Organization UK, ziba BROUK. Tóile ibar ukketa óiye de U Tun Khin, U Tun Khin e dase Argentinar court or mazé zaiyóre ze case kúliyóre Rohingya koumor ekkán historic, ekkán lamba dase fura all Burma lla bóli ekkán historic ore banai diyé. Tóile Rohingya to proud gorón sa. Tóile incállah ehón zettór mazé arrest óware neille Interpol ore dase red alert gorí diyé. Tóile ankorib thaimot ze honó decót Min Aung Hlaing zodi neille de óile international dase criminal police organization zeba asé Interpol, tóile taráttu hámaka dóra foribó. Híba Tóile Min Aung Hlaing ere bútore aró bout dase arrest warrant neelibó, kintu ere bútore dase thaim ibá, ze thaimor mazé genocide goijjé thaimor mazé ziba Daw Aung San Suu Kyi asé, NLD dase gonsong, híba e thaimor dase ziba president accíl, U Htin Kyaw, taralla yó dase mamela file gora gil, lekin ehón arrest warrant or mazé tarar nam nai, kiyólla nai de. Tóile tara yó dase ziyólor bútore, tararó dase zodi sáza óileyo, taralla zodi mamela óileyo oinno thaimot, lekin ehónor thaimot Min Aung Hlaing óite cúru gorí, taralla bóli dase arrest warrant nelagiyé de. Tóile hás gorí Rohingya koumor ekkán insáfor rasta kúli giyé goi. Rohingya koumor maa boinaindor entezar accíl de, lamba thaim dóri zulum háiye de Rohingya koumor maa boinain, tarare dase ekkán insáfor rasta kúille. Tóile mustakbelor mazé aró dhoóñr dhoóñr dase endilla mamela ókkol ói aibó. Tóile añárar dase hás gorí Burmese Rohingya Organization or ukketa U Tun Khin ziba asé, ibar miyonnot, ibar zuddo jahad, iba Argentinor, iba step by step dase ham loiyóre Rohingya koumor insáfolla dase long time dase kucíc gorí zar, hás gorí beggúne dua goríba. Tóile hás gorí Bangladecót asé de Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, dece bidece asé de baf báiyain ókkol, organization ókkol, ze zintu farontu kucíc goríyore, Min Aung Hlaing óite cúru gorí beggúnore. Aijjó ICC mazé dase warrant tók no goré. Tóile ICJ mazé aijjó foijjonto in honó ekkán decision no aiyé. Lekin Argentina court ottu jurisdiction case or mazé zettór mazé warrant neille, tóile tarare international ziba niki Interpol asé eriya, international criminal police organization, tóile tarattu hámaka itarare dase greftar gora foribó, arrest gora foribó. Tóile zetukkún Interpol police organization lead goré de dec ókkol asé, tóile sáth de dec ókkol asé, beggúnottu, tóile red alert beggúnolla foóñiccé, tóile zaga hínot zodi giyé de óile, dóro China, Thailand, endilla Malaysia, ASEAN decór bútore yó bout dec ókkol asé, Interpol mazé dase link asé de, involve asé de, tóile tara beggúne dóribo. Tóile onora zanibálla bóli yíanore confirm gorí di, hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.